Gap theory, ruin reconstruction clear tu te he chanela hian kalo lo macheu. Formless and void a khan khovel lu tu masale nei tu ni na chel tu helal le a ho te chomchin kan soi to a khrechiang du chuan gap theory formless and void kha en ni mai ta se a tha o me khatia mikhael le a ho te ne lowa leya pai thak an ni tu khan helal le a ho te le khovel chu thim le tui manga shremzui an ni ti kan soi to a engtiare nge kha shremna khan a o ang ti ero kan riat phak rual anilo hun rei tak ero ao nge in arinong ruin reconstruction theory chu enge helal le a ho ten mikhael le a ho te an he tak lo awangin khovel chu nasataka ti chiat le rausan anita a thim le tui manga shrem ani zui taboka chumi khovel cheto tundin le na chu ruin reconstruction theory ruin recreation theory ruin restitution theory ti te in an soi thin ani Kini ro chuan ruin reconstruction theory ti in kan sei chun zom to do nani Genesis sa thil siam te kha chiang le zuala kan zir chuan thil siam thar thu ni lovin thil lo om to sa siam that le na thu ni in alanga chuwangin Genesis sa thil siam te po kha siam that na emo din thar le na recreation reconstruction restitution ti in mithiam ten an soya tun tuma po hian Genesis sa thil siam abikin nikhatna atanga nili na kha uluk le zualin kanzir bing do nani kan soi photo ang khan kan bible hi shadika rafia tur chuan original script hebrai tong hi kan lu chil fo nga ya tuntuma po hian chiang le zuala kan riat theina turin hebrai thumala siam tina patni bara le asa chungchang kan soi fi ma sado nani Genesis bung khat chang khata lele van siam ani thuwa khan hebrai thumal bara chu man ania bara ti hi thil la om ngai mi alo engma lo watanga thil siam chuak soina ania he thumali Genesis bung khat chang somni pakhata khan man ania chuta chuan tuipuya chengchi salian pui siam anni thu kan bua tun main chu tiang tuipui salian pui chu an la om ngai lo tina ani asa ti thumal hi siam tina tho ania chu thil omsa atanga thil dang siam chuak soina ani ve thum he thumal hi Genesis bung khat chang saria kan hu ma sabera pathian in boruak zau tak asiama ti kan huwa khata boruak zau tak asiam kha thil omsa tuile tui a tension na atanga siam ani ti kan hu theiani chuwangin asa ti thumal po khata han aron mang tare ngani pathian in a thil siam ni khatna kan en chuan thim le eng tension thu kan huwa heta zona om hal chu ni thale ar si te siam an lani si lawa engtin nge eng om thei ti hi ani eng tia an lelin hi hebrai tunga chuan or ti ania or hian om zia chi sang anei awangin ni eng chau soina ani lo theya or om zia chi sang zinga alang sar zual te chu bright clear day light morning sunlight ti te hi an man dan lang sar zulte an nia or om zia chi sang zinga clear te hi gormon grey chuan ron mangin Genesis ni khatnia thil siam masaber khati hian aron soya khovel masa chu pathianin thimle tui mangin ashema Genesis thil siam ni khatna khan pathianin thim chu aron tifai aron thian fai tina ani tin asoi he hi mitam takin an hniala nima sela nikhatna pathian thil siam chungchang thuwa siam ti thumal bara emo asa emo pakhat ma aom lo awangin Genesis thil siam nikhatni khan pathianin eng asiam lowa thil siam nikhatni ya khan helal le a ho te hun laya
eng lo om to sa lia ku tu thim chu pathianin arom thian fai arom asa clear thenta ni in alang thim chu then fai then ani awangin eng alo lang ta a ni thale ar si te lang si lovin eng chu alo om tak awangin chun le zan po om zenein aronin siam hala tlai le zing a om thu po soilan ani ta hal bok mani kan hriat thiam theinan entirna pakhat soi talok ila a thawme furlain chhum awangin ni thale ar si te kan mu theilowa nima sela eng ero a om tho sia tlai le zing a om tho bok hetiang deuh hi ni khatnia pathian thil siam dan kha ni in alang ni na thil siam chu van ni in chu tui le tui then san na man ru ani ti kan hmuwa helal le a ho te helna awanga shrem nam han ruwa pakhat atan tui chu pathianin amang ani ti kan soi to a tui chu then sangin tui le tui in kara chuan boruak zau tak a om tira chu van avua thu kan hmu ani ni na thil siam chungchanga po khan siam ti thumal bara emo asa emo man ani le mi alowa thilom sa tui then san thu chia kan hmu a chuwangin van po kha thil thar hlak nilawin tun malo om to sa tilan na emo om tir le na mai nin alang thil siam ni na khan tui le tui then san ani thu kan hmuwa van lama thilom te le lama thil om engma soilan alani lowa ni thumna ero leichung khu tu tui te chu om khom tirin khomwal alo lang ta ani ti thu kan hmuwa khata khan hebrai thumal ra ti man ania ra om zia chu thil mu thei tura tilang tu si mo appear tina ani chuwangin ni thumna khan pathianin khomwal kha asiam chop lowa tun ma atanga lo om to sa khomwal chu tuin achim veka chu mu thei turin tuite kha a om khom tir ta chau zo ni in angai thei nilina chia ni le thale arsi te siam anni thu kan huwa Genesis bung khat chang som paruka khan siam ti thumal asa man ania hebrai thumal pakhat hian om zia chi sang anei thin awangin asa ti thumal po hian om zia chi sang anei zinga thil engemaw khu na lakiang uncovered something ti in hebrai grammar thiam tak jesenias chuan asoyani chuti ani chuan nilina khan pathianin ni thale arsi te hlia khu tu engemaw om kha alakiang ta tina ania ni khatna khan ni thale arsi te eng kha om tir ni in an mani ero hu thelo tura khu bo anni thunga nilina ero eng om tir tu ni thale arsi te kha chiang le fia taka hu thei turin an mani khu tu engemaw kha alakiang ta ni in angai thei ani soitu tamtak a oma amero chu kan soi vek seng don lawa khati zong kha gap theory ruin reconstruction bi ka kan soi thei chu gita sela genesis a thil siam te kha khovel masa cheto le ruang mut mai din thar le na ani theya ani lo thei bok ani thuthu na chu kimani kut thewa om ania engemaw soizui du nei chuan comment section lama po a soizui zel thei ani ti te kan thredon nia